Bijuli Dili Terang arong ajo tovar kahingno parpik pen ajok rat atum kedam kevang kesung nang. Nangli nahok le damji pusitame tovar kedovek nangji. Tovar jongsi ave mate mesense pulote nang kedamji aphan ta akesung dokokji. Lason thaksi la akhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara pen Kakojan Deithor kacheleng atovar Dili Terang arong ajo tovar kahingno parpik pen ajok hem konglong mate bike cycle anta kedamji aphan akesung dokok ketiklo pusi hadak arat atum pen pherangke atum kahumri dam pon nangchethandun. Lapen ke laso atovar ke PWD atovar lo sitame la-an akeheno ta PWD department atum ta nonpu anta nangchihumri rilang pusi hadak arat atum pen nangchethandun. Lasi non kedobom asorkar mate KAAC kachari abangphu akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen dak Duarbagori Education EM Richard Tokbi aphan prapjin pen laso atovar nangklem pivek tha pusi hadak arat atum pen choningri pon thulo. Athe laso atovar ke Karbi Anglong arlo Dolamara Kakojan Deithor chelengthor atovar lo. Lasi methang Karbi Anglong atovar lo apotsi prapjin pen PWD department lapen Karbi Anglong kethe keding atum ta prapjin pen nangchelang pen nangkeklem piji aphansi pherangke atum athengno nangchoningridun. Dodangte pherangke athengno nangkachoningridun alamthe le arju pon-ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Kedam kevang siksak olo. Ne gari motor pen bike atum anta school kedun atum anta kesiksak dopiklo. Ke pi a-road lo ho? Laso lake tovar ke? PW road lo. Dolamara lengthor lo pen Bokakhat ta lelo, Deithor ta lelo. Ante labangso la PWD road ante PWD la-an kehingno tame PWD a-department do nangchelang ma vang ma? Vangvelang, nonpu ta theklongle la. Ko-an ajirding pu la kehingno lo ho? Chiklo jonni ne dolo. Oh, chiklo ni bang dolo di. Tangte labangso aputhak, la nangklemkledet aputhak nangtum kopilo nangtum rong arat pen nangtum kaningjeji kangtung ke? Ningjeji kangtung ke la nangbonaipi nangpo, o jalo jo. PW atum he. La Karbi Anglong EM Education itum Duarbagori Richard Tokbi aphan, EM aphan choningri-iklo.